Syalom, horas ma di hita saluhutna angka damang dainang, anggi, songon i nang na palibot di bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat di hita saluhutna angka amang inang. Gabe parhorasan ma hupasahat hami tu hita saluhutna, khusus tu ruas ni HKBP, manang na di dia pe maringanan na tarjangkau channel on angka amang inang. Las rohanta di partingkian on, ala tongtong dope dilehon Tuhanta di hita hahipason, boi hita pajumpa angka amang inang, loas hita laho mangguruhon, mangarat-aratai endenta tu ari Minggu di tanggal 6 Oktober 2024, masuk ma hita angka amang inang tu Minggu na pa-19-hon dung Trinitatis. Tongtong rade mamaritahon hata ni Debata, siap sedia memberitakan firman Tuhan. Ima topik ni Minggunta angka amang inang. Andorang so lanjut hita mangguruhon, angka damang dainang na so ma-subscribe dope, asa parjolo ma jolo ditekan tombol subscribe, like, tinggalkan komen, di-share angka amang inang. Jangan lupa untuk mengaktifkan lonceng notifikasi, asa tetap update hamu di angka uploadan nami terbaru. Rap ma hita mangguruhon na parjolo sian nomor 670, ayat 1 sahat 3, rap dohot hami R Boris Sinomora. Tabuka ma na parjolo sian nomor 670 angka amang inang, 1 sahat 3 ma tabaen. Na mangihut angka amang inang, tabuka sian nomor 136, holan ayat 4. Alai tabaen jo sahali sallotak not na i ate angka amang inang, asa pas hita, asa godang do kurang mangendehon di nomor 136 on. Tabaen ma not na. Sol, do, sol, la, sol, la, si, do, la, sol, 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 mi, sol, mi, do, re, mi, do, sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi, sol, la, sol, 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 mi, sol, Tabuka ma sian nomor 171, ayat 1 dohot 2. Na mangihut angka amang inang sian nomor 671. 671, sada, satu, dua. Na mangihut angka amang inang, 657. 657. Sada, satu, dua. 657, sada, satu, dua. berarti. Onom, onom, onom. Sada, dua, dua. Ingkon do boanonta barita tu inganan na uli, i ma mulana na sintongan, dame na manongtong i, dame na manongtong i. Adong binsar dongan tiuron, nunga salpu na holong i. Huhut Kristus on tongtong saleleng-lelengna i. Ingkon endehononta pujian, pasangaphon Tuhanta i, na tuk manaluhon na jahat, nang sinjata porang i, nang sinjata porang i. Ai nang binsar dongan tiuron, nunga salpu na holong i. Huhut Kristus on tongtong saleleng-lelengna i. Nah, parpudi angka amang inang, tabuka 519. Sada, dua, dua. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna angka amang inang. Anggiat ma sai lam marbisuk Tuhanta hita, na laho mangendehon ende puji-pujian tu Ibana. Na humurang lobi angka amang inang ate, pature-ture di angka ari na naeng ro. Sahat ma Tuhanta marhite parpujionta. Semoga bermanfaat. Parguruan angka amang inang gabe dalanta na laho mangguruhon rata-ratai. Tabo hita ari Minggu, hita mansorahon di bagas joro ni Tuhanta, baen sangap jala puji-pujian tu goarna. Salam sehat, sampai jumpa di minggu depan di acara yang sama. Tuhan memberkati.